En esta parte ya entramos en la sala de pinturas. Ya se terminó de pulir, entonces primeramente pintamos con antióxido y después empezamos a pintar con la pintura blanca que están viendo. Para eso alzamos la carcasa arriba para poder pintar en todos los sectores, en todos los ángulos posibles, para que la lavarropas quede como nueva. Este es el proceso que nosotros realizamos acá en el taller. En el próximo video les muestro más resultados de cómo va quedando la lavarropas.